Tal y como se puede ver, la navaja es bastante buena. Los materiales de fabricación son bastante buenos y duros. El grosor de la hoja está bastante bien, es contundente. Lo único que es un tantito pesada, un poco pesada. Podemos abrirla así, pero no recomiendo abrirla con esto porque se nos puede ir arriba. Esta navaja parece que está más preparada para que se abra con palanca asistida. El tamaño es muy decente. El largo de la hoja son 9 centímetros y es una navaja común, pero muy dura, la verdad. Y no puedo ahora mismo grabarlo, pero no tiene juego. La hoja no se mueve hacia los lados, no hace nada raro y la recomiendo bastante. Es bastante buena. Pero lo dicho, esto para colgarlo, es bastante pesadillo. Para cerrarla, pues normal. Para abrirlo no está duro, ni duro ni blando, está bien, está perfecto. Y se abre bien, no tiene un sonido raro, la hoja no choca con nada. Bastante rápida la apertura, bastante suave, bastante fluida y muy bien.